Hallo mitenand, da isch Dextus 19. Ich han e chli am Sound umgschrubt und hoff, dass es jetzt eigentlich sollte passen. Ja, es geht weiter mit Half-Life 2, wie ihr seht. Da ist übrigens noch der Hintergrundbildschirm von Ravenholm. Da ist die Kathedrale oder die Kille, wo wir den anderen Straub-Typ gefunden haben. Ja, aber dort sind wir ja schon vorbei. Ich mag mich noch an die Mine erinnern, aber an mehr nicht mehr. Und ich glaube, wir haben dort gerade gespeichert. He. Ah ja, mal schauen. So, da sind wir ja schon. Ja, genau. Da ist noch die Mine. Ich habe jetzt auch wieder meine alte Maus genommen und hoffe, dass die doch jetzt besser gehen sollte. Gerade keine Ahnung mehr. Wow, das tönt nach Spinnen. Ah, Munition. Ja, tönt dumm, Kisten. Ah, das ist es anscheinend schon gewesen. Na gut. Jetzt weiss ich grad voll nicht mehr, wo durch. Tschu. Geile Musik, ey. Bim, bim. Oh, du Siech. Ah, genau. Das ist ja da. Jetzt schau mal. Wo ist er? Ich hab gemeint, da oben drinnen. Ah, dort, seht ihr das Blaue? Die blaue Linie. Das Zielvisier von einem Sniper. Bam, das war er. Aber immerhin hat er recht geschafft, he? So wie es aussieht. So wie mir ist, hat's, glaub ich, nochmal einen gehabt, weiter vorne. Ja, habt ihr gesehen. Ich würde aber schon noch gerne die Sachen dort haben. Ah, sehr schön. Uff. Wow. Easy bleiben da. Hehehehe. Ich sneak einfach mal da durch. Oh, du Bastardviech. Bam, der ist noch voll auf den Wagen gefallen. Also man hat's einmal gehört. Granadas. Schön. Es ist grad mega still, hey. Zu still, wenn ihr mich fragt. Oh. Ah, ist das nicht? Ah nein, noch nicht. Jetzt hab ich gemeint, ich komme neue Waffen über. Ah doch, schau. Da ist sie ja. Tschu, tschu, tschu. Die ist richtig geil. Das gefällt mir auch nicht so. Nimm das. Die ist richtig durchschlagskräftig. Aber leider ist die Munition im Moment noch knapp. Hä, muss ich gleich dort rein? Weil ja, sonst wären die Gegner zu stark oder was weiß ich. Ah, die haben sie zwar gleich auch schon, hä? Brrrt, brrrt, brrrt. Ey, nein, ich wollte den ja wirklich noch nehmen. Wow, wo schiessen schon wieder? Ah, dort. Er schiesst einfach nicht. Winston's been hit. Gib mir deine Waffe. Danke. Patch him up and get him to the back as soon as he's stable. Er schafft's nicht mehr. Gordon Freeman. Ja, ich gebe ihm den Gnadenschuss. We've been getting communication from Alyx. I'll see if I can reach her again. Follow me. Okay. I follow you. Ah! It's Leon. We're all clear. And I've got Gordon Freeman. Haha, ich bin's, der Gordon. Dr. Freeman, you're kidding. I've been on the line with Alyx. Stöhnen. Her father's been captured. Over here, Dr. Freeman. Eli Vance is indispensable to the liberation. Okay, er ist gefangen genommen worden. In dem Fall. Alyx, it's Leon. And I've got Gordon Freeman with me. Huh, ich bin's. Hoi. Hoi, Alyx. Gordon, Aha. we made it to Ravenholm. Thank God. I need your help. They've taken my father. Stöhnen. They've taken to Nova Prospekt. The Vortigaunts tracked the ship that made off with him and Judith Moss. Gnadenschuss. The trains are still running. I'll get you. So. I need you to make your way along the coast until you get to Nova Prospekt. It used to be a high security prison. It's something much worse than that now. But I think it's still easier to sneak in than to break out. You want him to take the coast road? He won't last 5 minutes on foot. It's spawning season for the antlions. Oh, Antlions, ja. Leon, I was hoping you still had the scout car we left with you last summer. The one my dad rigged with the Tau cannon. Tau Good Cannon, idea. Tau Hold on a Cannon, second. Tau Cannon. Norco, bring the buggy out. Put it on the dock right now. Gordon Freeman will be driving it. Woohoo! An ammo crate on the back. Good timing. Woohoo! All set. Thanks, Leon. Gordon, Ein Buggy und Munition hinten drauf. I have no reason to think it's gotten any safer. Meet me in the depot where the trains unload. Take care of yourself, and I'll see you in Nova Prospekt. Okay. Bye for now. Bye, Alyx. Bye, Alyx. Okay, Doc. Before you hit the road, you might want to grab some med kits, restock on ammo, maybe check the map, see where you're headed. There's an ammo supply crate on the back of the car, if that's any comfort. Sehr schön. Stay with the car, make use of the thumpers. You'll stand a fair chance against the antlions. Klopfer. Ah ja, das sind die komischen Türme. Ihr seht es jetzt. Jetzt wird es nämlich richtig interessant wieder. Ein neuer Fahrzeugabschnitt. Auch wieder so ein bisschen mit Aussteigen und so. Hello, Dr. Freeman. Car's all ready for you. Hop in and I'll lower you down to the beach. Das sind die Ameisenlöwen. Hat gar keine mehr. Das ist mein modisch neue Vehikel. Sehr schön. Da ist meine Munitionskiste. Ah, das ist die Munition. Sehr schön. Die Waffe wird uns jetzt immer begleiten. The embankment's failing. Hold on. Was? Sorry, Doc. Nein! Ah, super. Juhu! So geht's doch am einfachsten. Mit Turbo. Es gibt auch eben Pust. Und Handbremse. Los, los, los! Die können wir eigentlich ignorieren. Sie machen nur Schaden und sind nervig. Fetzen wir einfach weiter. Wow, jetzt hab ich gedacht, ich fehle. Doch nicht, hä? Natürlich wieder immer aussteigen. Vorsichtig nach Unterstützung suchen. So. Und sorry Leute, ich muss den Sound wieder umstellen. Ich habe es jetzt mit Kopfhörer gemacht und ich höre mich selber fast nicht mehr. Es ist recht behindert. Moment. So, ich hoffe, es geht für euch so. Für mich war es wirklich mühsam gewesen, so ist es ein bisschen besser. Ich habe den Sound so intensiv gehört mit diesen Kopfhörern, ich kann mich gar nicht mehr aufs Reden konzentrieren. Keine Ahnung, was das für eine Pistole ist, die ich da drauf habe. Taukanone. Keine Ahnung, was das soll sein. Die vom Airboat, das ist so eine Kanone von einem Helikopter gewesen, aber von wo das die stammt, eben, keine Ahnung. Es ist auch egal, solange sie ihre Dienste erfüllt. Wir sind jetzt da an der Küstenstraße, wo eben ganz viele Ameisen läuen sollten. Wow. Wow. Halt mal an, Gordon. Okay, es sollte wieder gehen. Strange. Ich denke, die haben einen Sinn gehabt, hä? Das heisst, da kann man nicht runter. Gehen wir halt da runter. Oh. Da kommen wieder Ameisenleuen, immer auf dem Sand. Die sind frisch geschlüpft. Also wunderbare Gegner. So, wir umfahren jetzt einfach da das Zeug. Wir müssen immer wieder auf die Straße zurück, um der können folgen. Das ist einer von diesen Stampfer. Da, schau. Wenn ihr seht, haben die Angst. Die haben keine Augen. Ich zeig's mal rasch. Ja. Sie werden mutiger amix. Sie haben keine Augen und reagieren nur auf Geräusche. Und auf Wärme. Oder auf Wärme. Und auf Geräusche haben sie Angst. Irgendwie so. Ich glaube zwar eher Wärme. Ich kann jetzt nicht genau sagen, wieso. Das ist ein Verarschen, das ist zu. Wow. Und sie können natürlich fliegen. Da hat sicher noch mal ein Viech oben drauf, irgendwo. Ich spüre es einfach. Was haben wir da? Granaten. Für was Granaten? Egal. Nein. Ich kann eigentlich. Nein. Auch nicht. So habe ich's wollen. Nein. Doch. So, jetzt müsste ich noch schauen, wie man da regulär raufkommt. Das ist...